Pamiarsa, sasampun kamungkah ring tanggal 23 Juni né lintang, kawéntenan pos pengawasan COVID-19 ring genah ngranjing Buléléng kaselehin malih. Hasilnyané, pos pengawasan ring Désa Tembok, Kecamatan Tejakula, kaputusang antuk katutup. Parindikan inucap kabaosang olih Sekretaris Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buléléng, Gedé Suyasa. Putusan antuk nutup operasional pos pengawasan ring Buléléng kaambil tatkala rapat koordinasi Forum Komunikasi Pimpinan Daerah, Forkompinda, sané kaénter langsung olih Bupati Buléléng Putu Agus Suradnyana. Ring galah rapat punika kabaosang pangrauh krama sané rauh saking dura Bali ring Buléléng kakantenang sepi. Salami pos kasiagayang, tim gabungan nyelehin lalu lintas saking dura Bali sané nénten polih panureksan surat keterangan bebas COVID-19, tur nglaksanayang rapid test antigen. Tios punika, saking seseleh gugus tugas salami puniki, genah wates ring sisi kangin Buléléng nénten kapanggih kasus penularan virus corona sané ageng. Yéning pos puniki janten katutup, nanging kawéntenan pos ring wates Buléléng Jembrana tetep kabuka. Gugus tugas nureksain pangrauh krama saking dura Bali malarapan Pelabuhan Gilimanuk kakantenang kantun akéh. Napi malih panglimbak COVID-19 ring dura Bali kakantenang sayan nincap. Punika mawinan tim gabungan ring pos pengawasan Labuan Lalang Désa Sumber Klampok, Kecamatan Grogak, kantun kabuka. Anut saking kawijakan pemerintah daerah, kawéntenan pos pengawasan mamargi salami 30 rahina, mawit tanggal 23 Juni ngantos tanggal 23 Juli warsané mangkin. Ngenénin indik panureksan, samian krama saking dura Bali sané rauh ring Buléléng kapatutang ngejangkepin angga antuk surat keterangan bebas COVID-19. Yéning ten ngejangkepin prasarat inucap, patut ngamargiang rapid test antigen. Yéning asilnyané réaktif, janten langsung karujuk ka Rumah Sakit Pratama RSP Gili Emas, Kecamatan Sawan. Yéning ipun nulak antuk nglaksanayang rapid test antigen, janten krama inucap kawaliang. Komang Mudiarta, Bali Post, nguningain.